Kitchengsi KARDOM kadukawe kar British 2.0 YouTube channel long kelangara duan fans tamit lapen pinin laso video long nali tumpan nangkethan ponji labangke Amrit Brikshya Andolon 2024 puthot non update kimi kiwangdo kedam taning kan mate 2023 ahod registration don tum anstami puthot non renewal nang po pusidak update kipipon laso update aputhak mate koson sika update neng zima koson si renewal neng zima laso aputhak sinali tumpan laso video long nang piklang pon ekpo mate nang than pechini pon ekpo lapen new registration aputhak stami nali tumpan nang than pechini pon ekpo lason son update mate lason son a video nali tumjong si kilang long ver si mate update kilong ver zia fan nali tum laso YouTube channel la bangke nali tum subscribe igon lapen bell arjan thekling hoda stami nali tum berpon higdiat non tangke non pathiek pen Amrit Brikshya Andolon 2024 koson si renewal nengzima la so details mate la so puthakle lang pononang lapen chethan pononang tangke non pathiek pen chethan pononang Amrit Brikshya Andolon 2024 lapen kedam tanganing kan 2023 hota penang an abang phu mate abang fiatum Amrit Brikshya Andolon along stame la so website ong wang pen registration iglo lapen la sole banali tum stame chini po tahalo ni likidam tang ahut stame nali tum panang than pachini pon ekloje Amrit Brikshya long jong se registration dun polde kopiale sikilong jima lapen kilong lema na so puthak stame ni nali tum panang than pachini pon eklo kichengsi nali tum dakpen hini option long pon exi isi bangke assamese lapen puthot la bangke english nali tum jong si english pen chini ne polote nali tum la assamese long ber eklo polde ladak la screen long english pen kito ans tame assamese sang sepo la se assamese kapore thek tum bangke nalitum la assamese language le select pons tame chok eklo puthonon ka chethan poneng ji alam la bangke puthot government hin pes tame da update bang pipon ekelo je kedam tang hot kanma registration dun la so website long puthonon renew ning pusidak kipupon la soputhak sinili nali tumhana piklang pon ekpo je koson se renew naingima la soputhak nang than pachini pon ekpo la penali tum ke cheng si renew ji afan la 3 line duiji la sodim nali tum ber ignang po la pen la 3 line long ber pon ekdet afen afit nali tum dak pen thek pon long exi renew registration nali tum dak pen claim pon nang po la pen kedam taning kana hojong si nalitum registration dun longli pulote puthot dag registration new registration options tame dag add pon iketlo la si non tame nalitum upor dolang la si new registration tame nalitum claim g pulote nalitum claim dun ego new registration apan nalitum la new registration podim nalitum ber ignang po la pen dakpen option penan pipon do nalitum thek polongji kicheng si la bangke asa anganwadi lapen defense parliamentary organization educational institute lapen farmer ngo lapen others individual lapen others institutional so nata penan dapen option long pon exist self help group small tea growers lapen tea garden village defense party koso organization pensinalitum dak ke flight hujima mate registration don jima la bangke nali tum chongwai igdet na po jongsi azad organization ta avi pulotang ten mate azad department ta avi pulote nali tum la others individual la sodim le nali tum berpon ikon others individual lang berpon igdet pena fida registration ji afans tame form la bangke chingpu ikpon nali tum la screen along thek pon long igji registration order individual nali tum dak pen thek pon long ikpo la pen kichengsi la bangke nali tum location select nang po la pen full name mobile number father mother suppose name la pen age gender la pen tell us more about yourself nali tum non copy si ki claim po mala option dak pen long ji I am a student and I will plant the sapling in my own yard. I am a government employee. I am a member of cooperative society. I am a owner of shop or other establishment. I am a owner of factory, gaon panchayat, local body, lawyer, beneficiary of PM Kisan scheme, PM Oronadoi scheme. So nata nalitum dak pen penang an long pon exi. Jong sinalitum lada ki pipon option pen jong se avi pulote nalitum dak tokdon ikon nalitum institution lapen establish if any labang tokti data chok jong si nalitum ladak pen jong si jat option ta avi prote nalitum
dak la so option long le ber ekta chok not listed here la son le ber pon ta chok la pen address pothot address fill up na po district village full address post office police station pin code la pen dak setting collection plan ko so thing pi arong sinalitum ke dun ma la so thing pi arong men la pen identity information nalitum dak pen select pon po aadhar card voter id bank la son la pen nalitum dak jat documents le dak select lo phole dak documents pang upload nang po jpg la pen jpg format lo la pen la son thak thak se nalitum generate otp ber pon ek nang po otp fill up nang po captcha fill up nang po la pen submit option do ji na sodim ber eglo te nalitum registration bank ke complete ik po la pen dotlang bank account ke ji afan stamina option long ponji mene non akimi la bank stame nilinon kai fly process bana than pachini poni gelo nilinon nali tumhana ke than ponji la bangke ke dam tang hot kai fly dun tum an stame non renew registration nang ek policy renew registration je afwan nali tum las dak thek polongi renew registration la sodim nali tum berpon ek nang po renew registration na nali tum berpon it at benefit puthot screen la nali tum thek pon thu long iti registration renewal nalitum dakpen thek polong ekpo kedam tang hod nalitum kipidon a mobile number la so mobile number nang exit lapen la so mobile number nalitum la mobile number adim fill up nang pol lapen generate otp lapen otp nalitum kipidon a mobile number along otp nang le ekpo lapen la so otp nalitum ladak fill up ponang po tangte nilista me frang process na pe klang pon to ekpo nili ladak otp stame ber ponik elo jong sinalitum stame otp ber ponik elo porte la submit option theklungji la sodim nalitum ber ikon submit along ber ponik det benefit ber pondet benefit nalitum la search result theklongi la nalitum dak aber thek ponlong ekpo la so number pen koma bang phu mate abang fi sidak ke fly dun ma mate registration ma labang ke nalitum thekpon long exi lapen search result dak full name theklong po address lapen category nalitum theklong ji copy category pen self help group pen ma lapen copy department pen ma labang ke nalitum dak che thekpon long po lapen puthot nalitum aber la renew po option long exi la sodim nalitum berthu nang po lapen nalitum renew podim ber pon igdet pen feed nalitum dak registration number che thek pon long ekpo la pen la thak nalitum thek long ji renewal successful la pen you dak tok nalitum thek pon long ekpo gadoka ve sms nangli exin jong se nalitum renew ik elo polote renew successful so sms bang nangli ekpo son thak nalitum stame renew bang ek claim nang vek pola renew jong si renew dunde polta nalitum la registration stame kedam tang ho registration stame registration nakpo la pen non copy benefits re eta kothara kimi dak benefit long pon lang copy pia benefit ne non ke at ponji la so puthak stame mo update long tan than puchini pon ekpo jong se nalitum apply pulote apply thek thi pulote nili fana homre ko nili nalitum fat na apply pick pola pen so video kan ma share un share pon egon asikidam tang ho stame penan self help group tumle registration stame angton pen putho renewal thainang pola pen ajat teachers tum stame lason student tum stame kedam tang hot ka anma nalitum registration don akimi 2023 hot registration don la puthot non akimi renewal la bangke nang igwek pu dasila so video nalitum card biang long rasta me pala ignang puchini nang pora nalitum share ikon na pen akimi jong se apply pulte nili fana homre ikon nili nalitum fan na apply pik po pinia video long la online ton poning na la sido me thak me kadu ka ve karbitish 2.0 youtube channel long kelang ra do an fans tame nilhin pen kardom to change your